Kan Cathiang chungah hnemhnak bia Baibal cacang 13 ka rak rel lai i kan zapi tein thazaang la ṭi hna usih tiah kan sawm hna. Salm number 23 relnak 4. A thuk bikmi muihnak horkuang chungin kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo, zeicahtiah nangmah nih na ka umpi. Na ṭhiangṭhunh le na tanbo nih ka hna an ka ngamter. Deuteronomy a ngan 7 a hme 9. Cucaah Bawipa nan Pathian cu Pathian a si kha hngal tuah u. Amah cu zumh awk tlak Pathian, amah a daw i a nawlbia a zulmi hna sinah cun thongkhat tiangin bia a kam i a fekmi dawtnak a ngei. Salm 119 relnak 49 in 50 tiang. Na sal bia na ka kamhmi kha philh hlah. Na biakamnak cu ka ruahchannak hrampi a si. Nganfah ka in hmanh ah ka hna a ngam, zeicahtiah na biakamnak nih nunnak a ka pek. Isaiah 40 relnak 31. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la, mupi bangin an zuang lai, an tlik tikah an ba lai lo, an kal tik zongah an tha a di lai lo. Johan a ngan 3 a hme 16 in 17 tiang. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Zeicahtiah cun Pathian nih a Fapa cu vawlei cungah hin vawlei biaceihtu si awkah a run thlah ṭung lo, vawlei khamhtu si awkah pei a run thlah cu. Isaiah 49 relnak 13. Van hna hla sa tuah u, maw vawlei lunglawmhnak in au tuah. Tlang cu lunglawmhnak in au hna seh, Bawipa nih a mi cu a hnemh cang hna lai, retheihnak a ingmi a mi cu a zaangfah cang hna lai. Matthai a ngan 5, a hme 3 in 5 tiang. Michambau ka si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah! Vancung pennak cu nanmah ta a si. A ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih an hnemh hna lai. Nun a nemmi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih an kamhmi hna kha nan co lai. Isaiah 51 relnak 12. Bawipa nih aa thawh i, Nanmah thazaang an petu hna cu keimah ka si. Cucaah cun zeicahdah ram nakin sau deuh a nung hlei lomi a thi khomi minung cu nan ṭih hna? Rom a ngan 5, a hme 1 in 2 tiang. Atu cu zumhnak thawngin thiamcoter kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he kan i rem. Jesuh Khrih nih cun kan zumhnak thawngin Pathian velngeihnak chungah cun a kan luhpi i cu chungah cun atu hi kan um. Cucaah Pathian sunparnak kan i hrawm ve lai ti kan i ruahchan i kan tha a nuam. Ṭahnak hla ngan 3, relnak 22 in 23 tiang. Bawipa dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo, a zaangfahnak zong a cat lai lo. Zingfate in a thar lengmang, zumhtlak a sinak cu a lianngan hringhran. Isaiah ngan 66, relnak 13. Nu nih a fa a hnemh bantukin Jerusalem khua chungah kan hnemh hna lai. Rom a ngan 8, a hme 28. Bawipa nih hin amah a dawmi hna caah le amah nih aa tinhmi ningin a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh. Salm 31 relnak 7. A fekmi na dawtnak ruangah ka lung aa lawm lai i ka tha a nuam lai. Ka temhinnak kha na hmuh i ka harnak kha na hngalh. Rom a ngan 8, relnak 38 in 39 tiang. Zeicahtiah a kan dawtnak he cun zeihmanh nih a kan ṭhen kho lo ti kha fiang tein ka hngalh. Thihnak nih siseh, nunnak nih siseh, vancung i a ummi vanmi nih si hna seh, uktu le ṭhawnnak nih si hna seh, atu caan nih siseh, hmailei caan nih siseh, cunglei vawlei nih siseh, tanglei vawlei nih hin siseh, an kan ṭhen kho lai lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin kan ta a simi Bawipa dawtnak he a kan ṭhen khotu ding cu sermi thil dihlak ah hin zeihmanh a um lo.